Los peb rov qab los kawm ib lo lus Suav paj lug yooj yooj yim ntxiv thiab na, qhia tsawg tsawg, txeeb lub sij hawm los qhia rau nej thiab, qhia tsawg tsawg thiab, qhia me me li no xwb na na. Xws li peb los kawm lo lus paj lug no, lo lus paj lug Suav no na yom, nws nyeem tau hais tias 安不當車, 安不當車. Tiag tiag mas tus 當 thiab tus 當 no na yom, thaum nws nyob rau hauv kab paj lug ces nws nyeem tau tias 當 no na, tab sis kuv lub com no na yom, lawv tsis tau muab dav pees nyob rau hauv na, ces ntawd tseem tawm tus tias 當 no na, tseem tawm tus tias 當 yam li qhov no na. Tiag tiag mas nws 當 muaj tib khib yam li tus 不 ntawm no nyob rau qhov ntawm no, tab sis mas kuv lub com no yom, nws ua tsis laib li ntawd ces tiag tiag mas qhov paj lug no nws nyeem tau tias 安不當車 no na yom. Lo lus paj lug no txhais lus Hmoob ces txhais tau hais tias muab kev mus ko taw los tam li caij tsheb no na yom. Xws li koj mus saib phooj saib ywg, mus tham hluas nkauj, mus saib niam saib txiv, mus twg los xij na yom, koj xum nyaaj vim rau qhov tias nyaaj ua rau yus ceg muaj zog thiab สุขภาพ zoo thiab, xum nyaaj li ntag tsis xum caij tsheb na yom. Muab kev mus ko taw los tam rau kev caij tsheb xws li mus kawm ntawv na yom. Siv na yog tias thaum koj mus ko taw koj mus ntsib tus phooj ywg Suav los yog ntsib leej twg los xij na, es tiag tiag mas koj tsis muaj tsheb yom, tab sis mas koj hais lo lus paj lug no rau lawv ces lawv nkag siab tias u, koj yeej muaj tsheb zoo tab sis mas koj xav nyaaj xav taug kev kom yus muaj zog xwb no na yom, ces koj siv lo lus no. อธิบาย ib tug ib tug na, xws li 安 no na yom, 安 no ces txhais tau tias nyab xeeb, xws li tias 安全, nej twb kheev paub tus lo lus Suav tias 安全 no na yom. 安 no ces txhais tau tias ปลอดภัย, muaj kev nyab xeeb, tsis muaj dab tsi tshwm sim, tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim no yom. 不 no ces txhais tau tias yuav sab ceg rhais ruam li ntawd na yom, 不行 li ntawd na. Nyaaj taug kev, taug kev li ntawd na yom, tus 不 no na yom. Tab sis lawv sau ua ib tug xwb, paj lug, thaum ua paj lug ces lawv sau ib tug ib tug xwb no na. 當 no ces tiag tiag mas khib no tab sis kuv lub com ces nws sau tau li no xwb no na yom. 當 no ces txhais tau tias tam no na yom. 當, tam, yog nyeem ib tug xwb ces 當 no, tab sis yog nyeem rau kab paj lug no lawm no ces 當 no na. 當, tam, tam, xws li muab ko taw tam, mus ko taw tam caij tsheb no, kuv mus tam koj no na yom. 車 no ces yog tsheb na, tej tsheb cav, tej tsheb thij, tsheb loj los xij li cas xij no na. Xws li lawv twb sau ib kab ntawv Suav ntawm no los อธิบาย rau kab paj lug no thiab no na yom. Nyeem tau hais tias 把步行當成坐車, 把步行當成坐車 no na yom. Ne, kab no ces txhais tau kiag li hauv no thiab ntag, muab kev mus ko taw los tam li caij tsheb no na. Xws li peb nyuag tus yas los kab ntawv Suav no na yom, qhia tias yuav siv li cas no na, muab kab saum no los siv li cas no na. Nyeem tau li no, 天氣好的時候，他喜歡安步當車，又舒服又安全。Nyeem ib zaug ntxiv thiab, 天氣好的時候，他喜歡安步當車，又舒服又安全。Lus Hmoob kuv twb muab txhais kiag rau no thiab, txhais tau tias huab cua zoo thaum twg mas nws nyiam na. Qhov liab liab no ces txhais tau tias kuv muab kab ntawv Suav liab liab saum no coj los tso rau ntawm no na yom. Nws nyiam muab ko taw mus ua tam tsheb, hnov tau tias zoo thiab has tseem nyab xeeb thiab tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab no na yom. Vim cas hais no vim rau qhov tias yog peb caij tsheb ces tsam tsheb sib ntaus los ntog tsheb los no ces peb xum muab ko taw xwb, tseem zoo lus สุขภาพ thiab no na. Txhais tau no, thaum sib tham ne yuav siv li cas thiab no na yom. Muaj ntsis qhia ib yam li qhov no mas yom, qhia siv ib yam li nkaus, tab sis mas hauv no ces nws muaj tus tias A, muaj tus tias B no na yom, 甲 thiab 乙. 甲 ces txhais tau tias A, 乙 ces txhais tau tias B, piv txwv tias 甲 no yog kuv no na yom, kuv koj no na yom. Ob tug no sib tham, sib tham ces xws li 甲 tham hais tias 你每天早上都走路上班嗎？Nyeem ib zaug ntxiv, 你 no, 你每天早上都走路上班嗎？No ne yom, nug hais tias koj txhua hnub thaum sawv ntxov yeej taug kev mus ua hauj lwm xwb los? Ces tus yim no nws teb tau tias koj teb kuv no, teb hais tias 對呀，對呀，俺不當吃嘛 na yom. Nyeem sab ntxiv, 對呀，俺不當吃嘛 na yom. Yog lawm, qhov liab liab ntawm no ne yom, ces nws txhais tau ib yam li muab qhov no coj los rau rau no na, txhais tau tias yog lawm mas mus ko taw xwb no ne yom, mus ko taw xwb tsis caij tsheb, vim rau qhov tias mus ko taw no xub kab phab zoo, ceg muaj zog, ib chim los txog tsev pw tsaug zog thiab no na yom. Lo lus paj loog nyob rau no ces yeej txhais tau ntau ntau ces kuv thiaj li tsis muab sau lus Hmoob no, sau lus Hmoob mas ntau ntau ces twb qhia twb thib npais tag ces nws yeej txhais tau li ntawd xwb no na. Qhia tsawg tsawg li no xwb, ib kab li no xwb, nco ntsoov tias hnub no peb kawm los yog daim video no peb kawm los hais tias an, an no na, ob nplaig nplawm sab saud, an bu taaj tshwb, an bu taaj tshwb txhais tau hais tias mus ko taw los tam rau kev caij tsheb, vim rau qhov tias mus ko taw muaj zog, ua rau yus ib ce zoo, ib chim los pw mas tsaug zog na ne yom. Thiab koj sim nyob rau lub sij hawm thaum uas piv li tias yus lub tsheb piam los yog yus tsis muaj tsheb yus mus taw, lawv nug tias yog cas tsis caij tsheb no na yom, ces koj cia li hais kiag ib lo lus Suav no xwb na. Koj cia li hais kiag ib lo lus Suav no tias an bu taaj tshwb li no xwb. Ua tsaug ntau ntau uas nej pab saib thiab sib ntsib dua lwm daim video, bye bye. Yog hais tias koj ho nyiam kev qhia ntawv Suav thiab kev kawm ntawv Suav li no, koj pais tiv tam raws li ob daim video ntawm no na yom, es txhua txhua daim clip kuv tso koj thiaj li pom. Yog tias koj ho tsis nyiam los tsis ua cas, tab sis nco ntsoov tias thaum yog tias koj xav kawm tej ntawd na yom, koj mam li los sau raws li ob daim video ntawm no ces koj yuav pom cov video kuv qhia ntawv nyob rau hauv no. Ua tsaug ntau ntau.